Legenda Danau Toba. Di sebuah lembah hijau yang asri di Sumatera Utara, hiduplah seorang pemuda pekerja keras bernama Toba. Suatu sore, saat memancing di sungai yang jernih, ia berhasil menangkap seekor ikan mas yang sangat besar dan berkilau indah. Luar biasa! Aku belum pernah melihat ikan seindah dan seajaib ini seumur hidupku. Toba merasa sangat senang karena ia belum pernah melihat ikan seajaib itu sebelumnya. Saat Toba membawa ikan itu pulang, sebuah keajaiban terjadi di dalam rumahnya yang sederhana. Ikan mas itu tiba-tiba berubah menjadi seorang putri cantik jelita bernama Nauli. Toba terpesona oleh kebaikan dan kecantikan Nauli, dan mereka pun memutuskan untuk menikah dengan satu janji. Toba tidak boleh pernah menceritakan asal-usul Nauli yang berasal dari seekor ikan. Terima kasih telah menyelamatkanku, Toba. Aku akan menjadi pendampingmu, namun berjanjilah satu hal. Jangan pernah sebutkan dari mana asalku. Tahun demi tahun berlalu dengan penuh kebahagiaan bagi Toba dan Nauli. Mereka hidup rukun, bercocok tanam, dan saling menyayangi di rumah mereka yang penuh bunga. Kehidupan mereka terasa sempurna karena mereka selalu menjaga kejujuran dan janji yang telah mereka buat bersama. Kebahagiaan mereka semakin lengkap dengan kehadiran seorang anak laki-laki yang lincah bernama Samosir. Nauli merawat Samosir dengan penuh kasih sayang, mengajarinya tentang kebaikan alam. Samosir tumbuh menjadi anak yang sangat aktif, meskipun ia seringkali merasa sangat lapar dan memiliki nafsu makan yang besar. Suatu hari, Samosir diminta oleh ibunya untuk mengantarkan bekal makan siang untuk Toba yang sedang bekerja di ladang yang jauh. Samosir berjalan menyusuri jalan setapak di bawah terik matahari. Namun, di tengah jalan, bau harum masakan ibunya membuat perut Samosir berbunyi sangat keras karena rasa lapar yang tak tertahankan. Aroma masakan ibu sangat enak. Ayah pasti tidak keberatan kalau aku mencicipi sedikit saja. Karena tidak kuat menahan lapar, Samosir duduk di bawah pohon rindang dan membuka bekal ayahnya. Sedikit demi sedikit, ia memakan nasi dan lauk pauk yang lezat itu sampai hanya tersisa sedikit sekali. Samosir merasa bersalah, namun ia terlalu takut untuk kembali ke rumah dan akhirnya melanjutkan perjalanan ke ladang. Aduh, makanannya tinggal sedikit. Ayah pasti akan marah besar. Aku harus segera ke ladang. Toba yang sudah sangat lapar dan lelah menunggu, merasa sangat kecewa saat melihat bekalnya sudah hampir habis. Sangat kurang ajar kamu. Benar-benar tidak tahu diuntung. Dasar kamu, anak keturunan ikan. Samosir sangat terkejut dan sedih mendengar ucapan ayahnya. Lalu ia berlari pulang sambil menangis sedu-sedu. Samosir sampai di rumah dan menceritakan semua kata-kata ayahnya kepada Nauli. Nauli merasa sangat sedih dan kecewa karena Toba telah melanggar janji suci yang mereka buat bertahun-tahun lalu. Dengan air matanya di pipi, Nauli memeluk Samosir erat-erat dan menyuruhnya segera berlari ke atas bukit yang paling tinggi. Samosir anakku, cepat lari ke bukit paling tinggi. Ayahmu telah mengingkari janjinya. Cepat lari, nak. Lembah itu pun berubah menjadi sebuah danau yang sangat besar dan indah, yang kini kita kenal sebagai Danau Toba. Toba menyesali kemarahannya yang menghancurkan segalanya. Namun janji yang sudah diingkari tidak bisa ditarik kembali. Maafkan aku, Nauli. Amarahku telah menghancurkan segalanya. Kini hanya penyesalan yang tersisa di danau ini. Di tengah danau itu, muncullah sebuah pulau yang dinamakan Pulau Samosir, mengingatkan kita semua untuk selalu menepati janji yang telah kita ucapkan.